makkukue. Cedde'mi bicara tapi makkasola, makko manenni naseng tauwe. Samanna ero gaga ko megani jamai namo maja cocok to. Kan makkero. Padahal menilai kebenaran tidak boleh melihat banyak yang melakukan. Anakku tania mani napodang, upodangi makkeda, de wakkutia. To, kan makkeda, ya, makko manni tau ya, de wakkutia. Aja pertama-tama ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amalana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Camat sempat hadir, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Haji, mantan Camat Cempa. Oh, pernah juga camat di Cempa, saya kenal beliau. Alhamdulillah. Kalau saya itu tidak susah dikenal, sebab itu mau muka pun. Iya. Cuma susah dicari. Sininna tomatoa malebbiki engka hadire. Pammasena Puang Allah Ta'ala, kemanne siki napitotoro siruntu maddeppungeng ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah ibu kita, saudari kita, almarhumah Darmawati binti Lasanta. Mudah-mudahan kehadiran kita ini turut berduka cita dan membagi duka, dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau. Mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan salawat kita, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sebelumnya, bicara ogi lah, Robo. Ya. Ini toga pole luar negeri kapang. Ya, alhamdulillah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadire, ada ucapan ulama, walaupun ada juga mengatakan itu hadis, tapi kebanyakan mengatakan bahwa itu adalah ucapan ulama. Apa itu? "Laulal ahya lahalakal amwat." Bennengnge degaga tau tuoe, masesse to matewe. Iyanatu saba'na de to mate massama-samang. Cobanna mate massama-samangki mega to masessa. Di samping degaga lemme'i. Yang kedua, degaga melo doangengngi. Nah, itu yang paling parah. Nah, sehingga Bapak sekalian, nassabari iyaro amatengnge de nassama-samang, parellu yala memanni sara aleta. Pekko cara male sara alewe, pertama, yakko engka wija narengngi Puang Allah Ta'ala, yakkuragai nattuju ri agamae, nangka masaraiki. Iyaro yaseng yala sara ale. Apa de nagaga pada-pada cilaka siddi tomatoa narekko engka wija, depa to mate napanrasa-rasani. Depa to mate napattanro-tanroni. Depa to mate napanrasa-rasani, pattanro-tanroni, paterri-terrini, dan sebagainya. Bahkan saya baru-baru ini lihat di YouTube, saya hampir menangis, Pak. Ya. Engka dua ro makkunrai, nabawa mana lo panti jompo. Begitu dia bawa mamanya, pihak panti jompo bilang, "Apakah ibu ini rela menyerahkan mamanya?" Dia bilang, "Iya, kami sudah tidak bisa menjaganya." Sampai saya perhatikan mamanya itu di belakangnya, sedihnya kan luar biasa. Uli makkeda ro mana ro la malla perru tongeng anakku ilo beriangai. Ya. Terus ditanya lagi, "Bagaimana sekiranya orang tua ta meninggal di sini?" Apa jawabannya ini anaknya yang dua? "Kami tidak perlu disampaikan." Nauzubillah min zalik. Bisa dibuka di YouTube, Bapak sekalian. Bukan hoaks, bukan. Iya. Jadi engka tongeng tu makkukkuewe anak-anak melo perru. Gitu. Jadi kalau dulu pernah kita dapat ada kata-kata tidak mungkin, sekarang ini sudah semuanya mungkin. Saya diundang ceramah di daerah Kolaka. Selesai ceramah, ada bapak dan ibu istrinya panggil saya ke rumahnya. Aga napodangnga, makkeda ko Ustaz e, de'na gaga yaseng tidak mungkin. Makkeda ka magai, makkeda iyaro iya pura ka kasi yala ulawekku nilainya lebih 1 M. Dan saya tidak pernah sangka kalau yang itu yang mengambil. Saya mungkin ketika ditanya, ternyata, ah, tidak mungkin. Ternyata mungkin sudah. Iya, de' naisseng makkeda atuangenna garo lino, tauwe naga de' namainge. Iya. Sekarang pas sekali. Mungkin juga ibu sering lihat. Makkukkuewe anana'e, nauzubillah min zalik. Generasi kita sekarang ini perhatikan, Pak. Boleh jaji engka ri pallawangetta. Toh? Biasa napattanro-tanro wija, napaterri-terri dan sebagainya. Ya. Kenapa saya tahu semua ini? Di samping saya banyak jalan, saya juga banyak tahu di pesantren. Ada ibu-ibu nabawa anaknya di pesantren, karena aku sesuai ka magi te pertama pesantren nasaba cau kaji anakku, iya cau to pale ko makko itu. Kaya sa cau ko na idi. Maka dia ko iya sekira ka idi dua mi mana ka cau ki idi ko melo pak datu. Coba sekarang, Pak, orang tua mega metto cau kasiro. Ya, tapi kalau sile palisu kira-kira indo na matoa ro nasabari kapa sibawa emakna, sibawa bapakna. Itu. Saya sini teman-teman lebih kengkai diri, coba pelajari ro. Magi na mega anak-anak makkukkuewe bertingkah lain. Ya. Banyak juga yang melanggar dengan perintah Quran. Termasuk wa fisaluhu fi amaini. Susuilah anakmu selama 2 tahun. Lisuki kare mungkin. Kau apa kalau pasusu anak 2 tahun? Tassiuleng mi nabbarianni, Pak, mitau i keppo. Cocok moi ga, Bu? Nah, pernah mau ko salah ya. Padahal itu perintah Allah. Nah, ternyata dikaji, Bapak sekalian, magiro Puang Allah Ta'ala nasuro atanna pasusu anakna 2 tahun. Dalam istilah Arab itu hadhanah. Semakin dekat anak dengan ibunya, semakin anak itu dekat di dada mamanya, itu semakin akrab sehingga maladde napakaraja tomatoanna matu ko marajai. Jadi itu ko pasusu anak itu makkeda sekitar pasusu. Karena dia bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi dia juga menikmati detak jantung ibunya. Makanya itu tenna tu anak ya ko dipasusu ko makna sama bukan hanya menikmati itu air susu, tapi menikmati denyut jantung. Apa itu munri pitu? Ternyata ya makkeda. Alena miro. Sekarang mau meski itu mau tahu lebih kengke hadir itu. Makanya akuasanna Puang Allah Ta'ala, iyanatu nassabari anana'e mendengar sebelum lahir. Toh? Hikmahna itu, Pak, magiro Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Upancaji ko nasaba marengkalinga. Jadi anak itu sebelum lahir dia sudah mendengar. 120 wenninna tampu'na makkunraie, anak dalam kandungannya itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ternyata banyak hikmahnya. Hikmah yang pertama apa? "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memenni anakmu sebelumna jaji. Iya, malah makkeda Sayyidina Ali, terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum hamil. Ih, pikku carane ro. Makanya agama kita itu jauh sebelumnya memperingatkan, baru ki mencari pasangan, apa ki sappa jodoh, natoro menni agamata. Toh? Karena kenapa? Salah pilih gamma ko, istrimu yang pertama menjadi tanggung jawab, ada lagi anakmu nanti tanggung jawabnya begitu. Nasaba iyatu yasengnge indo anak de'na mabela pole indo'e sibawa ambo'e. Biasa mo tengkalinga kapang di, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Ala mana mo engka tacciddi-ciddi tomi, bangsana ero kalukue tuo ko coppo'na bulu e. To? Dibuangngi buana magalinro-galinro nu mabela. Ya itu. Apa biasa ni au pola jamaah makkeda, "Kapan nengka ambo panga-panga, indo pakkocci gore-gore ai." De'na namabela itu anakmu tu, de'na namabela. Okko to tu, sukkuruki ko de'na mappakocci-kocci. Coba. Nah, makanya agama kita ini itu jauh sebelumnya memperingatkan kita, baru mencari pasangan sudah diatur dalam agama kita itu. Nasaba magi engka diaseng tanggung jawab. Tania makkeda bawang lino melo yonroi. Kita ini pertanggungjawabkan nanti di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi pakkampi manekki tu mesti leilo maneng matu laporan pertanggungjawabanta. Seorang suami bertanggung jawab terhadap istrinya, orang tua terhadap anaknya, imam terhadap makmumnya, pemerintah terhadap rakyatnya. Makanya tu yang kelinga te makkeda punggawa, oh, tanggung jawabnya marejji tu, Pak, lettu seri munri matu ilo tu. Iya, termasuk Pak Camat. Cocok mai Pak Camat. Iya. Iya, cocok lah ada nasi. Ya, ini sini teman-teman bikin ke hadir. Ya. Nah, jadi iyaro ana'e jauh sebelumnya itu kuasanna Puang Allah Ta'ala, naparengkalingai memenni sebelumna jaji. Jadi iya metto ko tomatoa maceredde, nasengi ogi da. Tomatoa matike, paham, baru dia hamil, selalu mi berdoa. Ya Allah, mudah-mudahan anakku menjadi anak yang saleh-salehah. Dia sering perdengarkan bacaan Quran. Bahkan, sesuai yang saya pelajari itu, boleh sekali-kali itu diajak anak kita bicara. Walaupun dia tidak terjawab dengan kita. "Hei nak, nanti kalau lahir ki, jadi ki anak yang soleh nak ya. Ya, aja mappanganro-nganro nak ah. Kero? Aja mubetta ah." Ha, gitu. Nah, terus hikmah yang kedua, kenapa Allah lebih memperdengarkan anak itu, memberikan pendengaran? Begitu dia lahir, nah, kasih contoh nak bareng Nabitta, diloreng iyaro anak ero diazani. Toh? De tu nakko engka anak jaji tappa langsung kita ke, "Eh, dia ini." Pak dia pernah kita. Tapi langsung apa? Langsung diazani. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawita naseng Nabitta, azana fi uzunil Hasan, wita Nabitta nabangi doccilinna Hasan. Nigero Hasan? Appona Nabitta, anakna Fatimah, silessurenna Husain. Anakna Sayyidina Ali. Terus. Jadi makanja itu ko ibangi nanae. Jadi salah satu ya metto tu ko mato ko matika mettoi. Nappa ni sama kada, saja-saja memang latihan memang no, Bang, latihan memang no. Loni jaja anakmu. Battala garu ni ko bolana. Oke, di bali bolana mai itu di baru bapak e nasa melo pertandingan. Ternyata dia menunggu lahirnya anaknya. Ya, ko matika metto tau e, Pak. Ka matoto matoa makurassara metto. Iya, makurassara. Ah, tapi yako tomatoa matika, ya pas sekalian, oh, jauh sebelum berarti kami, hati-hati ko nae, pakanjaki, loni tu jaji anakmu. Itu. Nah, ternyata Bapak yang hadir, anak yang baru lahir, ikapan na iyaro anak e nigi-nigi bangi ko bunga jajiwi, itu matu maladde ni tau ri lettu maraja. Ya. Itu hikmahnya. Ternyata saya ceramah di Kabupaten Sopeng, saya, apa namanya, bahas tentang ini, ternyata pura iyaro, engkero bapak-bapak sideppi katuda, makkeda, "Cocok ladde tasengngi, Ustaz." Kere ka magiro, makkeda, "Engka nasengngero nureku jaji, kebetulan idi bapakna. Tapi ya lo bangi." Na iyaro nana makkukue samanna maladde mito koe lokko bapakna. Jadi ero makna ko pole senunna masalah-salah, ya si telepon kasi manye. Terus. To bali bolau kasi mimana i, kadi dilena poso-poso lo bolai. Sas loki jolo bangi nurita. Kaki lo ambo'na naseddena hafala bangi. Kaliwat topa iya macceppi di sebang. Aku pata cama kapal macam bang. Iya. Iya. Jadi itu bangi, Pak, penting dia makkeda ko bi masigi, de. Iya. Banyak manfaatnya itu azan. Termasuk narekko engka bola melo iletteki, makanja tu ko ibangi jolo. Itu. Nappa ero pabbangnge disuroi matu, kada ko puraki bang baca iye. Iko baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, seterusnya kan. Ya. Nah, biasa tu napagguru-gurutta Sa Yusuf ero. Ada empat itu. Nabaca ero empat sudu, insya Allah itu boleh dinanre api. Nah, itu. Nah, masih ada seterusnya. Hikmah selanjutnya, iyaro nanae, kenapa mesti mendengar begitu dia lah sudah mendengar? Di Amerika itu, Amerika. De' to nengko pole. Ku baca mi po gurui. Aro ko Amerika waktu adalah uang. Nah, makanya ko Amerika ya ko mana itawe, de'pa nasiaga essona pura memmana, loni sappa dui. Maka itu anaknya dia titip. Ada namanya penitipan bayi. Dia titip di situ. Nah, ibu yang sebelum menitip bayinya, direkam dulu denyut jantungnya. Direkam denyut jantungnya. Dan ko tappa labani emma'na tappa terri anakna, ini pihak panti anu ini, de' tappa, penitipan bayi, de' tappa na panik de'. Langsung saja nacari rekaman denyut jantung ibunya, napasangi bawang doccilinna, Pak. Langsung anak itu tenang mendengarkan denyut jantung ibunya. Iya tona tu saba'na degaga lalenna idi wija madoraka ri tomatoe, terutama indo'e. Itu? Nah, ini penting, makanya tabe upakkulingi pe mattala laloi sara anakta. Iya ko isare anak e te pada tu alena ko isare alewe. Kan begitu. Contoh, de' tono marigawa la contoh aleku to. De' tono marigaga. Ya, de' masengang masi kepujiang, de'. To. Iyaro iya, saya tamat SD. SD 2 Massepe, baru lanjut ka Sanawiyah DDI Amparita. Saya tamat Sanawiyah itu 93. Lanjut ka lagi di Madrasah Aliyah Pondok Pesantren Pangkajene DDI lagi. Tamat ka Aliyah sederajat SMA 96. Lanjut ka lagi kuliah, ko matokka ro STAI DDI Pangkajene, pamega toje biasa la kayak, ih, makana dodong DDI. Iya, lagi nasekkuru DDI massikola, dega dui indona. Napa lama koro, kalalo je keluarga, makkeda, kepuja ladani emakmu, apa sikola mana ke sikola agama, loko ko mancaji aku sikola agama monro, loko baca doa. Itu. Tapi ero wettu ero kang, biccu ki ero wettu, lattu je makkukue biccu. Jadi to mette kasi. Ko napodanni tau makkeda, "Iko ke rumah sikola," de to mette. Tapi coba ni kare makkukue we, podangnga e. Itu. Ko makkeda teddi ka jama-jama, kakakna jinna jama-jamangnge. Saya tamatan DDI. Kalau dulu orang bilang, "Sekolah di mana?" Bilang, "Iya, DDI makasih ya." Kalau saya, DDI. Tuh, bangga ki juga dengan DDI. Siapa pendirinya? Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Kalau orang Pinrang, insya Allah nakenal semua gurutta ini. Itu. Ko makkeda de gaga jama-jamana, kakina jinna jama-jamangnge. Itu. Tadi saya ceramah sudah asar di Batu-Batu Soppeng. Baru bergeser ke sini. Sebelum saya ke sini ada menelpon. "Ustaz, mau ka undang ki hikmah maulid di Pomalae." Kendari dia. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Barakka'na paddisseng agamae. Barakka'na napaddisseng agamae, alhamdulillah. Pa iyaro tomatoae wettunna kasi tuo almarhum, aja lalo massikola ko tania sikola agama. Ndak boleh. Makkaro? Pajai, de wungko sokiki ko tania sikola agama. Loko melo ko lollo ape. Lissa ke lagi solo ape. Oh, digaisana, oh iya. Onro tiketna ambokku, ini pura maccica tangnga benni ka, boleh kare karo tangnga benni wengka. Ai de, nah langsung meto berdiri. Tukoe. Aku monrie tangnga benni mopi maddi bola dega manessa ke ko pole ugattu ke koe nappa utattangi ko arella. Bae, tappa iwi ngeraka mana kono to iyaro. Bae, masessaki ye. Pammasena Puang Allah Ta'ala tidak turun lagi. Lettu makkukue pae. Moko tu bali bola muni lek to mo sigarusu tessere. Iya, pammasena Puang Allah Ta'ala. Ero ko matika meto to matoae. Kata to matoa, mangaribi lenya anakna tangnga benni maddi bola, de nasappa-sappai. Paling parah, anak makkunrenna tangnga benni dega maddi bola, dega sara-sarana. Nalani coki. Saya minta maaf, Pak. Ite, lisu muki pikiriki. Selanjutnya, Bapak sekalian, barakka'na sikola agamae, itu, orang tua saya meninggal kurang lebih 7 tahun yang lalu, di umur 83 tahun. Saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah. Saya tidak tidur sebelum mendoakan. Iya, samakku sedding madosa ri Puang Allah Ta'ala, narekko loka matinro sebelumna liwuka tudang cinampa mangolokko ri kiblae. Begitu saya mau tidur, ambil air wudhu, terus duduk sebentar menghadap kiblat, habis itu berdoa. Saya bacakan Fatihah orang tua saya dan saya doakan sebelum tidur. Iya. Sebelum tidur saya doakan siapa lagi? Bukan hanya orang tua saya. Ulo dongeng mana bali bolaku. Iya. Kenapa saya lakukan itu, Bapak sekalian? Karena saya yakin kebaikan sekecil apapun yang kita lakukan itu, insya Allah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Yang penting aja telo tapodangi ko elei. Pura telo doangi wenni, ai manu-anu ko engka nasu balemu, pura lo doangku tu wenni-wenni. Aja na telo tapodangi, itu. Tajenni bawang iro pamalakna Puang Allah Ta'ala, saya yakin Bapak Ibu yang hadir. Allah itu tidak tuli, Allah itu tidak buta. Artinya apa? Sekecil apapun kata Allah, namo pekko beccuna mupagau, tette nawala Puang Allah Ta'ala. Anu madeceng. Sebaliknya, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun keburukan itu pasti akan diganjar oleh Allah. Muciko-ciko tauwe, mujasipaka, mutipu-tipu, mupaddiari tinna, mutanro-tanro tau dan. Ai, naisseng maneng Puang Allah Ta'ala. Mode nissengi seddi pakkampong. Apa makuke, Pak, marajalela, Pak, nauzubillah min zalik, samanna orang bangga dengan maksiat. Iya. Hei, maji mujami itu sappo le, nacacca Puang Allah Ta'ala, saya makkomani tau idi. Makkomani tau. Iya, nasolangki makuke. Cedde mi bicara tapi makkasola, makko manenni naseng tauwe. Samanna ero gaga ko megani jamai namo maja cocok to. Kan makkero. Padahal menilai kebenaran tidak boleh melihat banyak yang melakukan. Nakkutana mani napodang, upodangi makkeda, dewa kutia. To, kan makkeda, ya, makko manni tau ya. Dewa kutia. Aja pertama-tama ki. Itu tabe, Pak. Lisuki paressa mana jama-jamatta. He. De toga mupaterri-terri tina malo dina. Hati-hati. Pak, makukewi to baru lomba je tau melo sogi. De to niat catte sogi, de niat ciang, silakan. Yang penting halal. Kan begitu. Malah justru Nabitta nappatikekengngi ri umma'na, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Iyatu mappeddi-peddi'e macawe akaperekengnge. Nah, gitu. Nah, jadi saya alhamdulillah barakka'na paddisseng agamae sampai hari ini pas sekalian. Kalau tu kak kasih boleh secapek apapun saya sampai di rumah, saya tidak tidur sebelum membacakan doa orang tua saya, bacakan Fatihah insya Allah. Karena saya yakin bacaan Fatihah itu sampai. Sesuai ilmu yang saya dapatkan, pendapat Imam Syafi'i, pendapat Ibnu Taimiyah, pendapat Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, insya Allah. Nah, ero barakka'na paddisseng agamae. Tapi coba gare tanya-tanya ki anakta. Engka moga ro umpamanya mateni bapakna, mateni emma'na. Tapoda-podangi gare. Biasa moga nak milo doang emma'ta. Nah, ini tanggung jawab Bapak yang hadir. Tapi kapan Bapak yang hadir na de' nampekka ri wija pole sengnge sikola agama, jauh dari agama, nauzubillah min zalik. Hati-hati ki. Ya toh? Nah, jadi iyaro yaseng, iyanaro umassu makkeda, iyala memenni sara lewe. Carana, talai sara wijatta. Terus yang pertama. Yang kedua, talai sara aleta dengan cara bagaimana? Perbanyak sahabat. Tuh, ka ku mega sahabatta tu, nappa makkeda malasai, naissengngi sahabatta kada, "Weh, malasai kasi anggotae." Tenna bodoh atu madising. Apalagi makuke, Pak, informasi tu cepat. Ada nanya media. Tuh. Wattunna mate tomatoae, langsung itu. Ha, orang tua saudara kita, Lukman Hasyim, meninggal dunia. Langsung pesantren As-Salmanah Lakkuan bergerak, para semua ustadz, sampaikan seluruh santri berkumpul, khatamkan Quran. Orang tua Ustadz Lukman lagi meninggal dunia. Itu. Cinampa, Bapak sekalian, iya ko mega sahabat, tapi ko mega banci, ilo doang mi maja. Apa maupekki tu runtu tau, nabacciki, natunelorekki madeceng. Maupekki, iya mo mega tennapodo sojo itu. Cocok mo, Ibu? Mantap. Neko to sisala tauwe, mannessa-nessa nu madeceng pagau, nasama maja, nasama sisalaki. Kamakor. Makanya perbanyak sahabat, Bapak yang hadir. Supaya aga mega melo doangekki. Kan begitu. Depa tu makkeda mate, nappaki makkeda malasa, nappa ni kelinga karebo, tennapodo tu kasi, tennapodo, tennapodo. Kalau sampai kita meninggal, insya Allah. Nah, jadi ko megai sahabat, insya Allah. Mega melo doangki madeceng. Bae sangadie to mate pole, mega tu datang malaya. Kata, mega massempajangki. Manu sahabat terunang ero. Ya ko megai sahabat ta, itu termasuk isarai alewe ya ko megai sahabat ta. Ya. Seterusnya, Bapak yang hadir, perlu to isarai ale dengan cara bagaimana, Bapak sekalian? Hati-hati. Jangan sampai nacappuriki ja. Apa iyaro amateangnge naseng Nabitta patanrupa. Patanrupa amateanna tauwe. Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Ada orang lahir dari orang beriman, hidupnya juga dalam keadaan beriman, terus matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Itu. Ai, depa nakennaki idi e. Nasaba depa to mate. Nah, makanya atikekki makkukue pae, tajagai ro, jangan merasa bahwa saya ini ustad. Itu jauh dari godaan. Oh, justru iya tu pena matanre teppe'na tauwe, Pak. Pena jagona sitangnge nakiri tu iblis. Iye. Nah, umpamanya ko matanre teppe'na tau, majai makkeda itu jenderalna sitangnge nakiri ko tu. Engka to lulusu, engka to kasi de. Nah, enaro maderring kata keda ustaz bawami, ai ti de nalulus iya tu. Aja na muteppu ustaz na kasi. Itu. Tapi makkoro wita makkukue keadaangnge, Pak. Ya. Padahal mega tu kutu ko kedo salah dini kali teppu-teppu. Itu pas kena. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, ini kelompok pertama, makanya makkukue pas kena tajagai lalo iyaro teppe'ta. Caranya bagaimana? Seringki datang dengarkan pengajian, ada acara takziah seperti ini. Bahkan makkunraie, kalau lo majjuma makanja ladde tu, kalau majjuma makkunraie. Itu. Tapi aja tolo maddoca. Pekko yaseng, maccurita. Kan kato merri uruntu masih kau, de na cocok iye, de na cocok iye lo majjuma. Apa iyaro makkunraie, iya ko lo majjuma, nacceri pakkatobbae, nappa nacceri sempajanna dua rakang, maka gugurlah kewajiban sholat duhurnya, pendapat Imam Syafi'i. Jadi ko loki makkajuma, okko masigi sepi bolata seumpamanya. Itu, tapi de tarukka. Terus taikuti ro katobbae. Ka iyaro cara makkutbah ro penting to. Nappa tacceri sempajanna dua rakang, insya Allah, gugur itu. Aja na tassempajang loro. Itu. Tapi kalau mi marukka lebih mukai talo. Namo tania ura makkunrai, ura newe lai kong kalau majjuma na menre pakkatobbae na curita jabana mulao. Lo mi mala dosa tu. Iya. Menteri tu menre makkatobba bendahara masigi apa silolongeng dui aga ai. Terus diro tak dampai nggak, Pak? Lebih mi ko apa daki? Makkatobbaki mappasilolongeng dui napi weddikki. Kene dibicung jolo ya. Awe, to makkatobba ye. Makanya Bapak sekalian, itu kira-kira 10 tahun yang lalu, mega mopa masigi iyaro sebelumna menre makkatobba itu, iyaro pabbang bekkedua ero gili jok lokko jamaah e, nabaca haddese Nabitta. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, narekko menre di pakkatobbae ri mimbara'e, fala yatakallam minkum, ajaki nengka maccurita. Wa man yatakallam faqad laga, niga maccurita maggau sia-sia. Wa man laga fala jum'ata lahu, niga maggau sia-sia, niga jumana lolong essoe we. Maka nessa. Nappa massalawa, menre di pakkatobbae. To? Jaji ero tanissengngi, makkukkuewe, de naga makkoro, Pak, uruntu. Itu. Kamu baga masigi, iyaro bangnge kedua, nabaca jolo, nappa terjemahkan lo koja supaya nissengngi tauwe. Makanya kalau saya khutbah Jumat, jarang saya tidak jadikan mukaddimah hadis ini. Apa mega kasi de nissengngi. To menre makkatobba, wih, maccuritai. Jangankan cerita, menyisik kuku pun, kata Nabi, tidak boleh ketika khatib sudah di mimbar. Toro jina tu karamat itu sebab magai khutbah itu masuk bagian dua rakaat. Tu, ase dua rakaat meni jang munrina. Dua rakaat ro, iyaro khutbah ro. Jadi, iya ko tollo makkajuma, aja na maccurita, mutama aja masigi, aja na maccurita. Itu. Aturunna makkoro, makanya ipudakki. Tapi makkukkuewe mabalala ni runtu masigi, Pak, makkoro. Termasuk di Sidrap, Masjid Islamic Center, Masjid Agung. Ya, alhamdulillah. Nah, itu saya perhatikan. Padahal ini penting. Nah, kembali kepada persahabat yang hadir, jadi iyakko isarai alewe, hati-hati ki makkukue keadaangnge. Ya. Akkatona asenna Nabitta, "Wa minhum may yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran." Lahir dari orang kafir, hidupnya dalam keadaan kafir, matinya pun juga dalam keadaan kafir. Insya Allah kita tidak di sini. Amin. Kelompok tiga, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Terus, lahir dari orang beriman, hidupnya dalam keadaan beriman. Nauzubillah, nacappuri ja, mati dalam keadaan kafir. Makanya tabe, anakta, iyaro anak makkukue, Bu, yang kuliah jangankan di Makassar, di Pare-Pare saja. Apa iyaro iya, Pak, witai, Pak, sibalole ni ji makkukue anak, sibalole. Anu, sibalole, sigaru-garu. Sigaru fello. Ha? Kukkue anak. Makanya yang anakta yang tinggal di Makassar, apa dia tinggal di kos, apa dia dan sebagainya, kalau saya jangan sekali-kali datang lihat anakta, tapi seringkali ki pantau anakta. Itu, terus kalau ki lo mita aja tatelepongi jolo. Massidaki, to. Apa tu kita telepongi, wi, makanja mana tu ita patut ki? Magi lo podaki ye. Saya pernah kuliah di Makassar, di UMI, di Pacca. Engka, aga senaro asrama pole. Ujokkai ro engka anggota monro koro. Sekalinna tama ka koro, kebetulan ero asrama ero, kamar ero, tabbuka cedde pintunna. Jadi kukira tidak ada orang di dalam. Kai, katu di kamar ka. Wih, wih, katu ilaleng dua sipasang. Oh, poda nero anggota seka. Wih, jolo, aja nengka makui rasai. Dilarang melarang. Langsung itu nana poda, dilarang melarang. Dia nakasih wette. Itulah keadaan kita sekarang. Engka to sappisekku mabbali bola ro kos-kos e. Makkeda ko loko mita ndi naseng koe tengnga benni, nauzubillah min zalik. Dena irita tama sufi ni rita madde. Tabe, Pak, saya minta maaf. Apalagi makkukkuewe, ko sibalole anakta maksudnya ero, siapa tahu runtu'i, sappai jodoh dan sebagainya. Nah, de to sepaham, de to seagama. Itu. Ini penting. Tapi de to marigaga podang anakta makkeda nae sappa-sappai padatta selleng. Kan begitu toh? Tuh. Iya. Nah, sekarang ini mega to kasiro nacappuri ja, nauzubillah. Ada juga, "Wa minhum may yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan." Dapat hidayah, lahir dari orang kafir, hidupnya juga dalam keadaan kafir, tapi alhamdulillah cappuri deceng turung hidayah, pada akhirnya meninggal dalam keadaan beriman, termasuk Ustaz Yahya Waloni. Beliau itu mantan pendeta. Luar biasa. Mati dalam keadaan khutbah. Kanjak no? Nah, iya riaseng nakenna hidayah. Jadi, patanrupennang, idi mani. Makanya selalu ki banyak berdoa supaya kita ini dituntun oleh Allah, mati ta dalam keadaan husnul khatimah. Ya, sering ki banyak berdoa ini. Doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah." Eh, Puang, tapancajiang amatekku mati dalam keadaan baik. Nappacappuri deceng. Itu. Nah, sisala tu yakko turi melo mukki sibawa ko de. Nah, de naga pada-pada acilakan narekko nacappuri ki ja. Mettengangngi boto. Wui. Tappa suju. Mattengngangi naseng makkandang ustaz e. Kandakki naseng. Sappa narapi giliran ero seppeku. Tomatoa. Tuli makkue. Makkeda ero side. Hei, idi si. Cennunnu makkue. Ero seppena ro to banta-banta. Sere kede, "Ih, batei." Batei naseng, batei. Sekalinna, uang naseng sappo kede, "Wah, mati tongengi." Tette 2 ya sas kejadian nasengi. Makkandaki tapi engka tengngana. Jadi ero naseng anggota eppae, kalliba ka naseng sibawa ustaz. Termasuk nakatanya pelakuna naseng ro. Ini maki. Lo mana li mas madde iya palo sale ke, aja muko sale to mate je musala ye. Mappakasiri-siri ki naseng ke. Aja lalo ga maccurita. Makkeda makkue mattengngangi boto mate. Iya, iyakka menre jolo, iyakka ni menre lo bola. Pole ro saja lalo ga maccurita. Tapi sirunangnge ipoda makkeda ga maccurita, tu ipodangi benena. Jalalo popau. Kedi mage, mage nasa. Mattengngangi boto na mate. Iya siro benena ro, depa natattimpa siangnge dimeni bali bolana. Aja lalo popau sakko. Pada akhirnya informasi tersebar, Pak. Saya tidak tambah-tambah ini, enggak. Ini kejadian ini, Pak. Yang cerita ini adalah pelakunya di antara yang lima orang ini. Maka nako makkuro modele, Pak. Nah, ko penyesalan di dunia masih ada harapan, Bapak Ibu. Tapi penyesalan di akhirat hanya saudara berteriak, "Rabbana, absarna, wita tongeng di Puang, wa sami'na, wengkalinga di Puang, farji'na, palisuka kasi Puang lo lino." Mau apa? "Na'mal sholiha, mena makkamala sholeh Puang. Inna muqinun, mateppe tongeng na Puang." Penyesalan ini tidak berarti. Mega tau matu gara-gara ni lo lisu lo lino, aga mi mala gora. Demi tu napodangi Puang Allah Taala makkeda makkatonanna i, mati ni aja paja manenna i. Amo la mi lisu na mate no. Itu. Ini penting bos sekalian. Makanya tabe tasarai menni aleta makukkuewe. Nasaba insya Allah namase Puang Allah Taala degaga nasesa kue degaga. Itu selama kita hidup, kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang bernapas pasti mengalami yang namanya mati. Tingkalinga mo, ha? Setiap yang bernapas, sininna manynyawai. De nakkeda Puangnge sininna matoai, de. De to nakkeda sininna malasai, de. Sininna manynyawai. Makanya jangan heran ada yang baru lahir meninggal. Pak manynyawai kan begitu. Engka TK na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, engka toro S1 na mate, engka toro tengnga taung na mate, engka toro sampai 100 tahun umurnya. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, 106 taung umuru'na lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka toro to Babu yang hadir. Mangingngi te mitai. Ke depanna mate tau ero. Kira-kira engka ro kapang masalah-salah teka'na. Iya, natajeng mitai mate. Itu katongatto tu makkoro Babu yang hadir ka, "Wih, kau mupi ero asani mate." Ya kan? Onro kalellena ro akkalanna, katoro tau kasi'na matu kita napudu malampe sugana, aga malampe sugana matoani. Itu. Ini contoh Babu yang hadir. Jadi, isengnge amate Babu yang hadir tidak memilih umur, tidak memilih tempat, dan tidak memilih waktu. Ini, perhatikan yang tiga ini. Tabe, mati itu tidak memilih umur. Kalau almarhumah ini meninggal di umur kurang lebih 50 tahun, cocok mo ini? 53. Saya pikir mega ko naliweng 53 umurna kamu pasti cado kapang. Itu? Mega. Sagu baru tepung. 64. Bonus sitaung itu, Puang. 60 mega bonus ta. Itu, Pak, kalau sudah 63 tahun, maka macam Nabitta, hati-hati. Aku 64, weh, bonus sitaung. Ya. Engka to pura siruntu, 140 taung umuru'na. Coba. Saya ketemu di mana? Di Urung. Pinrang to? Ko masigi e? Nasudenreng mani boncinna massu makko me, massu masigi e. Sebab karena saya penasaran, ko curi ro. Sampai di pintunya masjid, engkana to pasangi sandalana. Tamagi ta sio i nasang taddenna inakku dene sio. Kakasagani umuruna itu mate kasi e. Nasakko de tassala na kurang lebih 140. Hei. Tuli logo masigi nasawi na macai iko tenakko masigi massempajang. Iya ko degaga ponna seggandengi makkalolo pada-pada i, langsung dinre kasi tak dinre. Ini bagian bawah tinggal tulang. Saya perhatikan, Pak. Ya maka ko subui, nasa ko subui na, degaga coyolo ko masigi, tette pakkani. Tapi kalau nasa massempajang loro, dena nalisu lettu issa. Monroi. Ah, nasa ji pura manre naseng, lo nasa sempajang loro, pura pesissa matu nalisu. Ako degaga naseng appona naseng lo jempui, makkalolo pedde. Woi, mappikkiri kakala, katonga to kasi dena nulle lo masigi, kamato tau liwe loppona. Seru-seru matanna. Deni to masigi. Awe, kasina. Kaya itu nakenna kaero, Pak, biccu muka. Itu. Tapi alhamdulillah, Pak, sekalian. Loki masigi, Bapak, di. Loki masigi, Pak. Apalagi taseddi-seddi ni jale takkadai macawe na aji ai. Wes. Saya 1 minggu yang lalu, saya di Makassar, ditelepon seorang jamaah. "Ustaz, di mana ki ini?" Saya bilang, "Saya di Makassar." "Minta tolong, Ustaz, loki jolo bolae." Kemagero nasai de, Mas. Mana seddi mappanguju na iye. Udah nggak koro kasi. Saya dari Makassar langsung ke rumahnya. Kan itu udah kasih golo. Maga ki nasai, nasa ji nasiak macawe ni Ustaz si. Aku hadi patu. Ku ingerang mopi makkeda macawe de patu. Naseddi naro sana mewa guru ina makkeda agi guru-guru mappanguju ji. Pa nasa manessa ji nasengi musti mappanguju na ji nasengi ya. Kaita pa mega ini toba ta. Sempajang ta aja tellei. Banyak istighfar, banyak salawat, banyak baca la ilaha illallah. Iya mo tellu daku he. To? Aga ro istighfar, iro istighfar daku paddampa dosana Puang Allah Taala, fallolo dosa ero. Aga pole salawat e, makkeda supaya namaseki Puang Allah Taala ri tongetta lino lettu ahera. Akkeda apa lero la ilaha illallah? Iya tu la ilaha illallah ko seringi dibaca, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan di lafaz terakhirta. Ya ta? Makanya ko meloki matinro, tabe, seorang ulama ahli tasawuf, nigi-nigi tau melo matinro, napancajiwi lafaz zikirnya itu la ilaha illallah sebagai pengantar tidur, ya matu ya tu kolo mate, namo degaga pakkada tuntungi. Napapanguju alena sendiri, malomo nabaca la ilaha illallah. Tingerrang matu, Pak, di. Makanya ko to melo matinro ko wedding, ko tonri matinro, Pak, engka mena bilang-pila ta paddeppe koro. Pak, di. Bilang-pila tataroi koro supaya beda itu pengaruhnya, Bapak Ibu yang hadir. Tapi saya minta maaf ini, di mobil saya alhamdulillah. Itu ringkang koro bilang-pila, aja tasubbui, tagattungi. Beda itu, Pak. Ko nappa irita, raki alhamdulillah. Jeppa sih. Itu, ko tomi matinro tapi rita, iyaro jolo jeppa ro. Aja napakkakka tuli musappa kalau ko matinro. Iyaro bilang-bilang iyaro, yale pengantar tidur to, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makanja iya ko de'ne rissa makkeda siaga niro ibaca, tapa matinroki, iya matu to makkenge iya ko loi mate, yarengngi fallomo-lomo nabaca la ilaha illallah. Apa kata Nabi? "Man kana akhiru kalamihi." Siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, dipastikan masuk surga. Ya, iyaro tengero tellui sikkiri, iyamo sikkiri patellui. Astagfirullah, ke 100 minimal. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad. Mau ka pakai salli Sayyidina, boleh. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, boleh. Yang ketiga ada la ilaha illallah. Iyaro tellui, Pak. Ero anak-anak terus usahakan, biasakan baca ini. Jangan tinggalkan tiga zikir. Insya Allah, Allah mudahkan urusannya. Ini zikir, ya. Dari sejak dini ajaran itu supaya jadikan amalan itu. Astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, la ilaha, masing-masing 100 kali. Saya terima dari gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Jangan tinggalkan zikir yang tiga ini, Nak. Ya, alhamdulillah, ya, itulah saya, alhamdulillah, saya amalkan itu. Astagfirullah 100 kali, salawat 100 kali, la ilaha illallah 100 kali. Diusahakan. Apalagi kita sedih-sedih makkeda kanangi ko macoa-coani je tu manessa je macawe ni, Pak. Ih, lebih meko, Pak, bitauki. Apa ketua je bitau ko moto-moto betta. Ah, betta nama toa. Itu. Macigo mani itu ko engka tomatoa lo betta. Itu artinya bacaku, Pak, ko macoani malepa urampe tu ri tempat leke. Iya ko tomatoana makanja tu ko bola masigi, bola masigi. Aja na bola, bola rondang. Taddampengka, Pak. Bola masigi. Iyana ro tatala sar tapikkiriki ro. Iya, itajani wettue, ko lo siloro, to lolo masigi. Itu. Supaya apa, Mas sekalian? Nah, iya kongka tau pabbere jama, insya Allah. Dengan istiqamah, selalu ke masjid, insya Allah. Itu nassabari matu, naccappuriwi deceng nasaba barakka'na bere jamaah. Nah. Nah, pallawangenna itu sempajang nonroi mate, insya Allah, megi tu lo mabbere jamaah, poli mabbere jamaah, insya Allah. Itu. Nah, kanja'na ko to pammasigi, na ko to mate bae sangadi, na mega tau icenning atinna tu massempajangki. To, ka ko pammasigiki mancaji saba manekki tu lokko pammasigi e. Siwennimi digaga tu pabbere jamaah, Pak, sappa tu. To? Mandi gaya Pung Haji konronne. Mare anu, padduttuna. Kali mana ka manre lasi wenni jadi. Wettu lasi magu kue. Jadi nasekkaro kasi padduttuna leno massempajang tudami. De nami ditanya lagi, magi ni Pung Haji palero nase liu bini je wito de papi ni. De nami tersemana maroroti ko si pamadangi. Makkomiro perjalanangnge, Pak, tabe, saya minta maaf ini. Iya ko maupekki na malampe umurutta, makko accappakenna matu, sappaki na sede malasai. De namitta rumah sakit, de namitta kede, innalillahi, mati, mati Pung Haji. Begitu. Iya ko pabbere jamaki, insya Allah, cenning atinna tau lo massempajangki. Gitu. Nah, jadi de napaja urampe loki mabbere jama, Pak. Ibu-ibu juga di. Tu ka matinro tu. Loki mabbere jama, Buda. Insya Allah. Ya, makanja itu burane lo mabbere jama, makkunrai makanja tu ko lo mabbere jama. Kalau dulu Anda mungkin dengar afdal di rumah, kalau saya afdal di masjid. Kalau itu afdal di rumah dulu, nasaba dena aman kampongnge. Awal mula perkembangan Madinah, perempuan itu sampai disampaikan oleh Nabi, afdal di rumah. Kenapa? Ternyata saya baca itu asbabul wurudnya hadis. Oh, iyaro wettu awal mula perkembangan Madinah, dena aman kampongnge. Jadi, makkeda Nabitta malebbi ko bola makkunraie. Tidak lama kemudian aman kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccangngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai naseng amanni kampongnge. Makanya itu Masjidil Haram, Masjid Nabawi di Madinah, Pak, tidak ada pelarangan itu. Tidak ada pelarangan. Malah saya sering sampaikan, jamaah haji, jamaah umrah, tidak ke Madinah tidak ada masalah. Tidak ada hubungannya jamaah haji dengan jamaah umrah ke Madinah. Tidak ada hubungannya. Tidak ada. Tidak ada di situ wajib haji, tidak ada rukun haji di situ, tidak ada. Makanya upodangi te wenni ro loko Labolong. Makanya engka ga melo umrah, masempomi. Mappammula luttu Makassar, lettu Jeddah, tamani Mekka mattawafa, pura mattawafa massai, pura massai tahallul, selesai. Lesuno. Iye. Majama kala tampa pesawat ba tawaja 10 na juta. Adai mujami makkeda kamoga tola lesu. Apa laleta mi? Kami ga jadi sappa masempo itu, jadi rupa dakki ro masempo ro. Sappa masempo aja na talo Madinah. Makanya itu jamaah umrah, kenapa padat sekali di Mekah, tidak sepadat di Madinah? Banyak itu jamaah yang bolong-bolong itu, paham? Ya, pura ma umrah meddei, dia tidak ke Madinah. Nasaba de metto ga hubunganna jamaah haji umrah di Madinah, tidak ada. Aga milo Madinah, makkeda gurutta tu ko pesantren, massi nyawana tu Nabitta, ako nisseng engka umma'na lo tana Mekah, nanena do celle-celle ko Madinah. Ha, satu. Yang kedua, apa kita tujuan datang di Madinah? Tollo mala barakka bere jama'na Masjid Nabawi di Madinah, sekali salat 10.000 di kampungta. 10.000, Pak. Jadi lima mpenni mi monro Madinah, 5 kali 5. Hei. Kali 10.000. 250 to? Mega cella matematika anakku. 250.000. Ko lisuki lo kampungta, siaga umurutta napau dilolongero. Iyanaro ilaro Madinah ro. Itu. Nah, yang selanjutnya belum pi di Masjidil Haram. Ya, selain sholat berjamaah, apalagi ko yulle koro monro aro essono ko Madinah, terus massempajaki berjamaah tidak dialpakan sampai 40 kali, itu kan 5 kali 8, 40, itu namanya arba'in. Kalau sempat ki, bisa ki dapat arba'in, bebas neraka. Nah, ini luar biasa, Pak. Tapi tidak alpa pi salata selama 8 hari, 40 kali berjamaah tidak terputus. Nah, iyaro, aga pi lao Madinah, datang ziarah kubur. Kuburannya siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kubur Nabitta, kenro monro kubur Nabitta? Di lalenna masigi e. Engka pole bola nasatania? Hi, engka? Nasatania, Ustaz. Itu nasa kubur Nabitta saliwenna masigi e, kan? Niga makkeda? Nakkeda engka anggotaku kore, "Kak, pole mo Madinah ero anggotata?" Nasa, "De nangka, Pak, kai." Aja mappangewangi. Saya kasih tahu begitu, Pak, kayaknya tuh apa? Nakkeda, "Pekko yaseng?" Nakkeda, "Ilalang juga, ilalangi monro." Sangade nakku pura palette ni ko palette. Tapi makkedani jadi ilalanro, Pak, ilalanna. Ko maaf, nakkeda anggota saliweng, ada aku di mani. Saya minta maaf ini, Pak. Makko wettu nangkai puressa. Ko nappa nasedding katollo boleh makkeda berdebat ro, yaro kuburu ina saliwenna, saliwenna. Wasettoni ha pole. Itu. Ilalanna masigi e, Pak. Makanya kalau ada yang bilang orang yang sholat di masjid yang ada kuburannya di dalamnya haram, maka semua yang sholat di Masjid Nabawi di Madinah tidak sah sholatnya. Gitu? Nah, apalagi kalau kena di belakang masjid, tidak sah sholat. Lemaki ke masjid, termasuk Masjid Mangkoso. Siapa pekuburannya di situ? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Nah, alena milloi. Kan begitu, Pak. Panrita, iye. Bahkan termasuk ale malebbina Nabitta, seandainya itu menjadi, apa namanya, menjadi masalah, tentu Nabi sebelum dia meninggal akan tahu. Baja segede ko mate ka, aja mulemma ka ko. Itu, tapi justru Nabi mengatakan, "Kenro-kenro ka mate, ko to ka mulemma." Ah, meninggal di situ di rumahnya. Memang awalnya kuburannya Nabi tidak masuk dalam masjid. Kan beli bola Masjid Nabawi di Madinah, tapi begitu ada pelebaran, tamani tengah masjid. Ya, nah, jadi saya minta maaf dengan sangat sini teman-teman lebih kengke hadir. Jadi makkukewe kesimpulan natale sara letai sebelumna nasareki tauwe. Itu apa? Insya Allah namasi Puang Allah Ta'ala, lisu manekki ri mamasina Puang Allah Ta'ala. Dunia ini sangat sebentar. Makanya dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Pada soro ko paressa alemu, aga tu tapassediang aleta baja. Baja yang dimaksud di sini apa? Akhirat. Kenapa Allah mengatakan lighad? Baja. Makkeda bettuangenna, iya tu lino pada elona ko baja ni. Cinampa laddemi tu, Pak. Nah, sekarang ini waktu, Pak, tidak terasa. Itu. Cidi-cidi. Dah habis seminggu. Cidi-cidi. Gimana pasti tahu? Sebenarnya apa faktor kesibukan atau memang keadaan ini sudah memberikan tanda kepada kita semua bahwa dunia ini semakin dekat akan kiamat? Iya. Jadi oleh karena itu, mudah-mudahan alena almarhumah ada anaknya satu, ya, mudah-mudahan anaknya ini insya Allah selalu mendoakan orang tuanya, mamanya ini. Kita semua sahabat yang hadir, idi sikampotta sini tonton bikin ke hadir, ya. Salam ini saraleta loki mabbere jama, Pak, luar biasa, Pak. Saya selalu di mana-mana mendengungkan ini kepada jamaah, loki mabbere jama. Luar biasa itu. Gugur dosa, dapat pahala. Langkah kita itu luar biasa ke masjid. Beda dengan langkah-langkah di tempat lain. Langkah ke pengantin beda dengan langkah ke masjid. Langkah ke tempat ini, pasar, toko, ya, tempat rekreasi, beda langkah kita menuju masjid. Iya, langkah kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Oleh karena itu, mudah-mudahan alena almarhumah harapannya pertama selalu berharap untuk didoakan, ditabe, sininna to mateta tu mattajeng maneng tu paddoang. Ya. Yang kedua, mattajeng itu kasih bacaan Quran, minimal suratul Fatihah. Ya, insya Allah, ya, sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Yang ketiga, menunggu disedekahkan. Iya, jadi tasedekkangi tu mateta Bapak Ibu yang hadir, mau sedekah di masjid, mau di pesantren, mau berapa saja. Tapi ko iya, ko mega duita, apa mega sumbanganta. Iya, de na cocok daripada kade siagi-siagi di meni bawang. Isenna massumbang 10 sebbu maneng nak matu kelai kan di mereka ini ko matu pulangi makkeda siagi-siagi. Itu. Podangi makkeda ero mega dui, apa mega sumbangetta to. Nah, makanya mi ka podangi iya wenni makkeda assumbakki. Ko de' kati semmunri massumbang, ko lo pesantrengnge massepe. Cocok moi, Pak, di? Ya, kan itu nomor tiga podakki, de' to sitisseng itu ko de' ufaui. Ya, itu mereka puangnge. Ya, le artinya ko pura poi di mani matu. Mudah-mudahan massumbang manekki. Pesantretta, alhamdulillah, karena paling banyak santri kami dari Pinrang. Di Massepe, Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al Hasyimiyah. Santri yang baru masuk ini kurang lebih 90 orang. Jadi dengan jumlah 250 santri penghafal baru masuk tahun kelima. Ya, alhamdulillah sumbangan atau Pinrangi saya alhamdulillah luar biasa. Sampai tadi sebelum saya berangkat, sebelum asar, ada dari Labolong datang sana. De' namelo ko tania newa siruntu, magaro kariba, naseng loka massumbang, Ustaz. Sumbang aga? Tehele, alhamdulillah, Pak. Kebetulan, Pak, iyaro onronna pakkapala kasi loi tehele, na 500 dos. Uro reke-reke 500 dos. Jadi ini kena tama 200 dos. 300 pi dos, Puang. Deh, gini to, apa lagi? Berapa dah tomi kan? Sukkuruki tu, kongka to millo mopi sumbangetta, Pu. Engka matu nangka wettu pada melo maneng mabbereang waramparana tauwe, tapi de' na gaga engka na sedekah wettu. Kenapa? Dunia sudah mau kiamat. De' na gaga. Ya makkukue sukkuruki, Bu, kongka tollo millo bolata siagi-siagi teringi. Apa sukkuruki tu, engka mopa to millau ko idi, maga lebih kede tu ridi ceng alo mangillau. Itu yang selanjutnya, sukkuruki ko engka mopa to melo male saraga mae, napancajiki to massumbang. Itu. Bahasa nana kasiai, de' namo seng mata siaga, Allah bolo wenni ro mata siaga, alhamdulillah. Iye. Nasaba magai, de' upakkeda de' to masiri ka, aku masiri tena to kepentinganku. Saya pimpinan, Pak, kurang lebih 5 tahun tidak pernah terima gaji sebagai pimpinan. Karena saya sudah berniat wakafkan diri saya di pesantren. Saya mau melihat pesantren hidup dan saya tidak mau hidup di pesantren. Itu niat saya. Alhamdulillah perkembangannya, Bapak sekalian. Sudah 250 santri sekarang ini. Kongka melo Massepe mitete lo metuki. Iye. Jadi ero melo podakki, sidos 100 sabbu. Ya, iyaro tehele sebenarnya de' nagenna 100 sabbu linna, tapi engka toni semmenna, Pak, de' nadekke tehele ko de' semmenna. Cocok moi, Bang. Ya. Tapi mak itu cocok moi itu. Ya, jadi 100 sabbu ibulatkan, Ibu, di. Amo sitengnga dos utarima to. Iya, siperrapat dos ga. Utarima maneng. Loki tune koi matu, alhamdulillah, loki TF lewat rekening yayasan, alhamdulillah. Dan seluruh santri kita mendoakan, insya Allah. Yang selanjutnya, saya pribadi tidak tidur sebelum mendoakan seluruh yang telah bersedekah di pesantren kami, Pak. Lima permintaanku napaka matinro tu, Bu. Pasiduppayangngi akkattana sininna to pura massumbang. Seginiangngi dalle'na, angkat penyakitnya, jauhkan bala, panjangkan umurnya, mudahkan urusannya. Itu doa saya baru tidur, Pak. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pesantren tero. Jadi makkukkuewe, sangat dibutuhkan adalah pangelli tehele. Iye. Ya, idi mani matu. Mudah-mudahan ka, iye, camat, lurah. De'to nomor ko polaki to. De'to gaga usaha rupa camat de' gaga. Ini roba makkeda ko urusu agamana Puang Allah Ta'ala, in tansurullah yansurukum. Niga murusu agamana Puang Allah Ta'ala, yurusu toi ri Puang Allah Ta'ala pakkalinonna. Jadi, idi mani paskela, sukkuruki nengka ka millo sumbangeng ko idi. Ya, jadi siagi-siagi matu, insyaallah. Itu nomor gaga tu pau, sebab dicingetta mato, dan ini akan menjadi sadaqatul jariyah, menjadi amalan mallari. Semua anak kita koro pesantrengnge, namo tinro-tinroni pakkapalae, insyaallah lolongeng tokki appalang idi engka sumbangatta koro. Ya. Dan itu insyaallah semua ini akan menjadi saksi nanti di akhirat. Barakka sumbangatta. Itu siko bicara linoki, as-sadaqah tadfa'ul bala. Yaitu sidakkae napabelaiki pole abalae. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba sidekka. Insya Allah. Ya, kalau ada yang mau bersedekah na ada penyakitta, tak kunjung sembuh-sembuh, mettani kasi maccenne mabbura, coba insya Allah arahkan ke sedekah. Ye, niatkan, Papa Guruna Syekh Ali Jabir ye. Ko engka naseng lasatta, massidekkaki, niakangngi, "Ya Allah, mudah-mudahan dengan sedekahku sembuhkan penyakitku. Bismillah." Baca si makko siro, massidekka siki, "Ya Allah, sembuhkan penyakitku dengan berkah sedekahku. Bismillah." Selalu begitu. Ha, itu si umpamanya engka anakta betta-betta to. Artinya, pada kan sedekah cauni kasi murusu. Coba arahkan ke sedekah. "Ya Allah, pabbarakana sedekahku, pattujuang wijakku Puang ri agamata. Bismillah." Apa yang kita niatkan? Karena sedekah itu luar biasa itu barakka decengnge sedekah. Jaji sininna tu decengnge, ilolongeng manengngi barakka'na ko lino, appalanna ko pisa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk sedekah itu insya Allah. Jadi saya kalau diberikan amanah untuk sedekahnya ini, bahkan saya tawari jamaah satu kamar itu ada namanya wakaf kamar 50 juta rupiah. Ya, wakaf kamar. Engka setto terus kurusi na matu pintu. Iya, pamanya to, almarhumah Darmawati. Wakaf 50 juta. Contoh, ye, contoh. Ya, siapa tahu engka melo 50 juta satu kamar, insya Allah. Jadi ada dari Parepare, maka dari Pinrang, Makassar. Nah, letak dua kamar untuk mamanya dengan bapaknya. Ya, sumbangannya atas 100 juta itu dua kamar, insya Allah. Jadi, sikonye ruka pole palettukekki, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, aga mancaji pappalettu taddampengka, narekko engka denre micawa-cawa, mamagi-magi cawa-cawa mabbarakka. Nasaba deceng upalettukekki, niat madeceng upodakki. Mudah-mudahan pada engkani male sara aleta, terutama sempajang berjamaah ko di masigi, insya Allah. Iya. Demikian, sekali lagi saya mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.